Tikulandireni habari ndi alongo pano pa tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi Lachinai pa 27, ndipo tili Mulungu wachitatu wa Pasaka. Mawu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu 8 ndi 26 kulekeza 40. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Anovis Veneranda Jacob Muro, achipani cha Assisteri a Daughters of Wisdom, kuchokera ku Matters of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Yohane woyera, Yohane mutu 6 ndi 44 kulekeza 51. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Anthony Chilolo, achipani cha Montfort Missionaries, kuchokera ku Matters of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Mungate kubatizidwa ngati mukulupirira ndi mtima wanu wonse. Mawu oyamba. Mawu ambuku la ntchito za atumwi mutu 8 ndi 26 kulekeza 40. Pa nthawi yomweyo mngelo wa Ambuye adauza Filipo kuti, nyamuka, pita chakumwera, kusata msewu wopita ku Gaza kuchokera ku Yerusalemu, msewu wozera mchipululu uja. Filipo adanyamukadi napita, ndipo munthu wina wa ku Ethiopia adabwera ku Yerusalemu kuzapembeza. Iyeyu anali nduna yayikulu ya mbanja la mfumukazi Kandake wa ku Ethiopia, ndiponso woyang'anira chuma chake chonse. Nthawi imeneyo ankabwerera kwawo, anali pa galeta akuwerenga buku la mneneri Yesaya. Sono Mzimu Woyera adauza Filipo kuti, pita, kayandikane nalo galetalo. Filipo adatamangira nduna ija, ndipo adayimva ikuwerenga buku la mneneri Yesaya. Sono adayifunsa kuti, Bwana, kodi mukumvesa zimene mukuwerengazi? Iye adati, ha, ndingamvese bwanji popanda wina wondimasulira? Motero adayitana Filipo kuti azakwere ndi kukhala naye pa galetapo. Mawu a m'malembo amene ankawalengawo ndi awa: iye anali ngati nkhosa yoyisongoza pokayipa, ngati mwana wankhosa wongokhala duu pomumeta. Sadalankhulepo kanthu, adamupepusa, pa mulandu wake sadamuchitire chilungamo. Palibe amene azatha kusimba zazikulu zake, pakuti moyo wake wochosedwa pa dziko lapansi. Pamenepo nduna ija idati, pepani, tandiwuzani, kodi zimenezi mneneriyo akunena za yani? Za iye mwini kapena za wina? Apo Filipo adayamba kumulalikira uthenga wabwino wa Yesu kuyambira pa malembo amenewa.
Ndipo pamene ankapita msewumo, adafika pena pamene panali madzi. Nduna ija idati, madzi si awa, monga pali cholesa kuti ndisabatizidwe? Filipo adayankha kuti, mungathe kubatizidwa ngati mukukhulupirira ndi mtima wanu wonse. Iye adati, ndikukhulupirira kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Pamenepo ndunayo idalamula kuti galetalo liime. Awiri onsewo, Filipo ndi nduna ija, adasikira ku madzi, Filipo kumamubatiza. Pamene adatuluka madzimo, Mzimu wa Ambuye adamuchosapo Filipo uja, ndipo nduna ija sidamuonenso, koma idapitirira ulendo wake ikusangalala. Sono Filipo adapezeka kuti ali ku Azoto. Adapita mdziko monse akulalika uthenga wabwino mizinda yonse, mpaka adakafika ku Kaisareya. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Mawu amuthenga woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Mawu athu lero tikuwachosa Yohane mutu 6 kuyamba ndime ya 44 kuzalekeza ndime ya 51. Yesu adauza khamu la anthu kuti palibe munthu amene angabwere kwa ine ngati Atate amene adandituma samkoka. Ndipo ine ndizamuukitsa kwa akufa pa tsiku lomaliza. Paja aneneri adalemba kuti onse azakhala ophunzitsidwa ndi Mulungu. Munthu aliyense womva Atate nkuphunzira kwa iwo amaza kwa ine. Sindiye kuti tu wina aliyense adaona Atate ayi, koma ine ndekha amene ndidachokera kwa Mulungu. Ineyo ndi amene ndidaona Atate. Ndithu ndikunenesa kuti okhulupirira ine ali nawo moyo wosatha. Ine ndine chakudya chopatsa moyo. Makolo anu ankadya mana mu chipululu muja, komabe adafa. Koma chakudya chimene ndikunenachi ndi chimene chidasika kuchokera kumwamba, kuti munthu atachidya asafe. Ine ndine chakudya cha moyo chimene chidasika kuchokera kumwamba. Munthu wodya chakudyachi azakhala ndi moyo mpaka muyaya. Ndipo chakudyacho chimene ine ndizapereka ndi thupi langa, limene ndikupereka kuti anthu apa dziko lonse lapansi akhale ndi moyo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, mawu athu a tsiku la lero, makamaka mawu athu oyamba, muli chinthu chimodzi chimene tiyenera kuchiphunzira kwambiri, kuti pa moyo wathu timayenera kuti tialole anthu ena akhale pa moyo wathu ncholinga choti atithandize pa chinthu china chimene ife sitikuchidziwa. Tikuphunzira ichi chinthu cha mtengo wapatali kuti pa moyo wathu wa siku ndi siku tikusoweka wina wake atalowa moyo wathu kuti atiunikire zinthu zina zake zimene ifeyo sitikuzidziwa. Taona mawu athu oyamba muli anthu awiri amene akutipasa phunziro lalikulu tsiku la lero. Muli munthu wina wa ku Ethiopia amene anali nduna yayikulu ya mbanja la mfumukazi Kandake wa ku Ethiopia. Ndipo pali Filipo. Tikuona kuti iyeyu anali pa ulendo wake, ndipo ali pa ulendo wake choncho anakwera mu galeta. Filipo adauzidwa ndi Mzimu Woyera kuti pita
kukayandikane nawo galetalo. Ndipo Filipo adathamangira nduna ija, ndipo adayimva mu galetamo ndunayo ikuwerenga buku la mneneri Yesaya. Ndipo sono adayifunsa kuti, Bwana, kodi mukumvesa zimene mukuwerengazi? Ndipo ndunayo idati, ndingamvese bwanji popanda wina wondimasulira. Ndipo motero adayitana Filipo kuti azakwere ndi kukhala nawo pa galeta. Kenaka Filipo anayamba kuthandauzira. Kenaka atathandauzira Filipo mawu amenewo a Yesaya, mneneri Yesaya, nduna imene iyo idafunsa kuti kodi ndingathe kubatizidwa? Kusonyeza kuti sopano kutembenuka mtima ndikufuna sopano, anali wachikunja koma sopano kufuna kukhala wake wa Mulungu. Ndanena paja kuti pamoyo wathu wa siku ndi siku timasowekera anthu ena kuti abwere mmoyo wathu, tialole abwere mmoyo wathu kuti aupange moyo wathu kukhala wathandauzo, aupange moyo wathu kukhala wamtunthu. Kodi bwanayi nene kuti pomona mwina kunja amaoneka ngati sakusowa kanthu chifukwa anali nduna timaziwa kuti pena pake mwina akungoona, mwina galimoto mene akuyendera, pena mmene akuyankhula chizungu mene akuchiyankhulira, mmene zonse zimene akuchita timatha kumanena kuti uyuyo sakusowa kanthu, alibe chinechi chonse chomulaka pa moyo wake. Koma mwina kutheka amatha kukhala ndi zonsezo zimene timaziona kunjazo, koma ali opereweredwa pena pake, amasowekera munthu wina wake, ngakhale ali oti ndi wooneka mopusa motani kapena wooneka monyozeka chotani, kuti afike pafupi pa munthu amene kuti amuthandize kuti azindikire chinthu china chake chimene sakuchiziwa. Tikuona apa kuti pa ulendo wathu wa siku ndi siku, maso moyo wathu wauzimu, tikufunika munthu wina wake ndithu, kaoneka monyozeka chotani, aliyense amakhala ofunikira ndithu kuti akwanirise china chake chimene chikusoweka moyo mwathu. Taona apa amene wamuthandauzira mawu amene nduna imene iyo emalephera kuti izindikire ndi Filipo, amene mwinaso anali wonyozeka kwambiri. Ankapita uku nduku kumalalika, kumakumana ndi ziphinjo zosiyanasiyana. Pa siku iliro akuyandikira galeta la nduna ya ku Ethiopia, kenaka kumumasulira mawu aja, iye nkumvesa, ndipo atamvesa nkunena kuti ndibatizeni, tiyang'ane pali madzi ndibatizidwe. Ndipo anabatizidwa ndikuyamba nkuchoka kuchikunja nkubwera kukhala mwana wa Mulungu. Ifeyonso tinene choncho kuti tiyenereka kumamulemekeza wina aliyense kuti ndi wofunika pa moyo wathu. Ena mwa ife tasemphana ndi madalitso ambiri chifukwa kuti sitinathe kumvesera zimene wina wake wooneka ngati monyozeka amatiuza, mwina kutilangiza kumene. Kutilangiza kuja ife tinaonamo umunthu wa munthuyo, osaona kuti kodi chimene chikumpakisa kuti atiuze icho. Chifukwa munthu amene iyo sitoti amabwera siku ndi siku kutiuza ife, amaoneka pakamozi, mwina atha kuoneka ngati wamisala, koma kuti ali ndi chinthu choti atiuze pa moyo wathu. Kodi ife timalandira anthu amene abwera pa moyo wathu kuti mwina atiunikire china chake, ngakhale ali oti ndioneka ngati amisala kapena oneka ngati onyozeka apansipansi? Nzathu lero pano wazichepesa ndipo akuthandauzidwa mawu amene samamvesa. Buku linali m'manja mwake, koma kuti amvese zimenezozo amangowerenga ngati newspaper, koma kunatengera munthu wina wake kuti ammasulire mawu amve. Chifukwa chake siku la Mulunguso ife akhristu timapita kuchalichi, tikapita kuchalichi mawu aja amatha kuwerengedwa onse. Timamva mawu oyamba, achiwiri ndi mthenga wabwino. Ngati palibepo wina wake amene samasulira mawuwa, ndikuti ifeyo palibe chimene tingamvesepo. Uyu nduna ya ku Ethiopia anafunsa, atafunsidwa ndi Filipo kuti kodi mukumvesa zimene mukuwerengazo? Anayankha kunena kuti ndingamvese bwanji ngati palibe wina wake amene angandithandauzire, ndingamvese bwanji? Zimakhala zomvesa chisoni kuti la Mulungu tikapita kuchalichi munthu akutimasulira uthenga wabwino uja, malo moti timvesere mawu aja, ngumampasa limiti munthu amene akutimasulira mawu aja. Koma ndi lero pano
bambo alalikatu 2 hours. Koma lero pano mwamvako chani kutchali chiko muti titolepo china chake tikhale ngati tikhale tcheru ngati monga mmene anali nduna ya ku Ethiopia kuti inali tcheru kumumvetsera Filipo kuti anena zotani. Ifeyo timatha kumangomuweruza munthu koma ndiye lero pano misa yake paka 3 hours, bambo kulalika paka 2 hours. Tiyeni tikhale anthu okonda kumva mawu a Mulungu. Kaya mawu alalikidwa mwa mtundu wanji koma timvesere akuti chani mawuwo, chifukwa akufuna asinthe moyo wathu pena pake. Monga uyu anamusintha paka nkunena kuti madzi ali kuti ndibatizidwe. Ifeyonso tizikhala ndi mtima umenewo. Ndipita kutchalichi lero ndifuna kuti chimene adakatitanthauzira ansembe lero pano ndichimvese ndipo chisinthe moyo wanga waina. Oti ngati ndinali wakuba ndisinthe kubako, ngati ndinali munthu wamwano ndisinthe mwano, ngati ndinali munthu wozikuza ndizichepese, ngati ndinali munthu woti anthu amandidandaula ndiyambe kukhala moyo wona kuti anthu asamandidandaule. Chifukwa chake mawu aja amamasulidwa kuti akhuze khani mabanja athu, khani business athu, kuti tisinthe machitidwe athu a zinthu. Nduna inanena madzi ali kuti apaso ndichedweranji kuti ndilape machimo anga, kuti ndibatizidwe, nditembenuke mtima, ndikhale wake wa Mulungu. Tiyeni lero pano tiphunzire chinthu chimodzi choti pamoyo wathu tiyenereka wina ake atimasulire, wina ake atithandize kuti tikhale ake a Mulungu. Munali ndine m'bale wanu Father Anthony Chilolo, mwakoma nonse. Haleluya, Yesu wau.